Gak bisa. Nah, hari ini aku mau unboxing. Aku ada paket ini. Wah, ini paketnya isinya apa ya kira-kira? Kita lihat. Aduh. Wah, kita lihat belakangnya yuk. Ini penampakan belakang seperti ini. Oke, kita buka aja yuk. Yuk. Kita buka. Pisau. Bismillah. Wah, ada mobil lagi. Kali ini harus pelan-pelan. Karena ini pembungkusan terakhir. Gak bisa. Bisa. Sobek aja apa ya? Iris. Pegangan, Dek. Pegangan. Awas, gak punya cutter. Awas. Duh. Ngajol deh. Lompat, kaget. Wah, ternyata jam. Kade pesona. Kan enggak? Coba. Kan enggak? Tulisannya jam Mickey merah. Warna merah. Ini jam guys, ternyata. Baru tahu. Tadi Bentar. ke Oma. Ada. Iya. Iya. Wah, udah kebuka. Yeay. Oh, jadi begini nampakannya. Kok kebuka? Kan Mickey-nya. Ada Mickey-nya. Biar lebih kelihatan lagi akan aku buka. Woi, bagus. Nampaknya. Ini hidup gak? Bagus ternyata. Oke guys, ini udah nyala. Ini udah nyala. Akan kupakai. Mami keras ya. Dan ini dia penampakannya saat dipakai. Bagus, merah cerah. Kelihatan nggak? Oke, sampai dari situ dulu ya unboxingnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe yang di bawah ini. Ingat ya, subscribe itu sangat-sangat gratis. Oke? Dadah.